Pozdrav svima, ja sam Nikola Domenes, a vi ste na kanalu Poezija i duhovnost. Sviraj! Ovdje leži čovjek čudna soja, što napisa poneko čudno slovo, što svijet čuda ima je u glavi, po kojoj sada plase bube, crve i mrave. Sad ću ti reći, a da kreneš za nas, sutra je kasno, upuceno jasno. Kažu da sve tuge prođi, da je najtužniji demol, ali ne znaju oni toga, koga nema za tu bol. Praise you in the way you love best, by shining on those around us. Ja dolazim da sve promijenim, da što je srcu promijeniti svijet. Sitnica, ko sa noćima snen, ko što je ptici prirodan let. Ja dolazim da se čuje glas siromašnih, slabih i progonjenih. Odjednom svi će slušati nas, dolazim u ime molitava izmoljenih.